Sulok ing harapan, bisa man ikakundo ko rin haliwa. Bibigyan ng Jesus at inanak karelo. Ing sabang kayo-kayong karimbanwo at kitikin niya ko, biya-biya anak ko. Uli na nito, munta kayo at gawin nilang managad ko ring sabang bansa. Binyagan nila, kinagiling pa at inanak at banal na espiritu. At ituloy lang upad yung sablang inutos ko kaya kayo. Tandaan niyo, kaya dahil buong kapilanman, manggamang yung kapupusan ng paralan. Pakiagalan ng mangkuling makataping intention. Ing kapasalamaran na po, Inisis Rebecca Bino, Nelson Maniti, Nino Bino, Bien Basilio, Maria Vida Basilio, Loida Maniti, Mrs. Gloria Torres, Monica Inco, Cap Ronnie Manaloto, Mr. Tartik Basa, Mr. Erwin Agad, Mr. Luciano Conanan, Mr. Erwin Calma, Mrs. Rosario Mercado, at Councilor Rolando Gonzalez and family.
Kristo Pangulo. Ikang magsaya, ing paningulog ng tao, ing mawag ng paningulog, Ginoo Pakalalu. Ing Diyos, sa may kaitutuo pakalaluan na katao, nating pangapatawag na rin kasalanan tayo, idala na katangan sana, ing Diyos talakang ka. Amen. Manalangin kami. Ko'y pamingmayupaya, ing pamangilungi, ing Kwaresma, sa panagkasanang magbayo at magsadyo, para ing pamagmasusin ng kamatayan at pamasiginang lege Kristo. Ang mabili at pagari kang nemo, at ing Banal na Espiritu, may tumuging Panga Diyos, manggaman ting alahangga. Amen. Pamamasa ni God, King Libro ni Propeta Ezekiel. Nung tuknang niyang darapat panikasalo, ingye maya patahol, at pamintuan ano, kasabuan ko. Nung daraptano ing matulid, at ing mayap, eya mate, sigurado yang may patawaran lo ring sabla ng kasalanan, at eya mate, uling depat no, inge matulid. Po tagalang isipan mo, king tutula ko, ne nga kakit keng mamamate, ing taong emayap. Nga nang kukutang ning Ginong Diyos, aliko, mas buriking akit sumisi at mabye, nung tuknangan niyang darapat mayap, ing taong matulid, at magumpisa ng daptan, ing sablang emayap, ing makasumaming bagi, apamanyap tando, ring taong emayap, manatili yang mabibye, aliyo, makalingwano, ing nanuman karing mayap, adepat no, Mateo, uli na ning alayang katapatan, at uli no, ding kasalanan no. Dapat sasabihan nyo, makatuliran, indaraptano, ning Ginong Diyos. Makirandam kayo kanako, ikayong Israelito. Isipan nyo, king-ing paralan, nening daraptan ko, matulid. Ingke kayong paralan, yaing matulid. Potang tuknang yang darapat mayap, ing taong matulid, at magumpisayang dapat mayap, at kay bat Mateo, uli na ning mayap adepat no. Potang tuknang yang darapat pamikasalo, ing taong mayap, at daptano ing matulid at mayap, iligtas no ing bieno. Akilala no ing daraptano, at tuknang yang darapat pamikasalo, inya eyamate, manatili yang mabibye. Ing amano ng Ginoo. Nung tatandanan mula mo, o Ginoo, ring kekeng kasalanan, nino ing miyatulan. Manibat king kalalaman, mamaus ko keka, o Ginoo, pakirandaman me ingawos ko, at ting pamanyawad ko, king sawop mo. Nung tatandanan mula mo, ring kekeng kasalanan, nino ing miyatulan. Dapat ika patawaran mo kami, nung inya kailangan dakang pamintuan. Sabik kong manayag king Ginoo, uling panaligan ko, itang pangako mo. Panayan king Ginoo,
Maygit po king pamananayo ning bante king panyatang ning ngabak. Israel manalig ko king Ginoo ing lugod ng alangkupas at paratiyang makasadyang magligtas. Iligtas ni ing Israel labaleno king sabla ng pamikasala. E ako matulang akit kay mate, ing metong nga makasalanan, nga naning Ginoo. Mas burike pang akit, tuknong, king pamikasalan no, at miye. Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king may pabalita pangkang San Mateo. Sasabihin ko kay kayo, nung ayla igitan, ding talaturuning kasulatan, ading pariseo king pamanupad king kaburyaning Diyos, kay milub king kayaryaning banwa. Dindamyo king kanitang minuna, mituro ka ring tao, kamakamate. Ing namang makamate, may kapakibatan niya, king harapaning usgado. Dapat ngayon, isasabihin ko kay kayo. Nino maning mimwa, king kapatad na, may kapakibatan niya, king harapaning usgado. Ing nino mang maninsulto, king kapatad na, may kapakibatan niya harapaning Sanhedrin. At nino maning sumabi, king kapatad na, alakang isip, miyugseya, king apining impyerno. Kulinaniti, nung ating kang yayain king Diyos at aganaka mo king ating yang samangdub kaya kayong kapatad mo, lakwan ning kaya kang yayain king harap ning altar at munta ka pang makikasundo king kaya kang kapatad. Kanita na ka magbalik at main king Diyos. Nung ating mandalum kaya ka, makipagkasalese ka king mandalum kabang ating panahon. Bahay na kayarap king usgado. Nung mali, intrigana ka king hukom at ibiyan na ka king ning hukom ka ring pulis. At ikulumda ka ring pulis king sukulan. Sasabihin ko kaya ka rin ka manatili hanggang ka makabayad king katataw yan sentimo. Ing mayap ng balita ni kaya katamong kaligtasan. May pabayang pasibay po. Makayadwatanan pero mas makabay kitang Santa Cruz. Yan mas makuyad dyan niya. COVID-10, balikan tayo. Then pong aliwa ka niya magpanatala bakat ela sakit na. Kaya magpanatala bang kumayaping hindi namang masakit keng pamilyada. At intang kanya-kanya ng kayang intensyon keng pamangadita mo pong pamangawa ka rin just practice tamo. At pong masakit, kaya rakloning, kaya katas sabihin ka rin masakit, king English, get well soon. Get well soon. Pero kaya Tagalog nga na, magpagaling ka. Pero yung kapampangan na bala mo, magpakayap ka nga, bala manong yan. Magpagaling ka. Magpagaling. Pero ngayon, gagamitan tayo, pakayap, magpakayap ka. Aliwaya po yung
magpagaling king magpakakayap. Magpagaling yata, bala mo, maulo ka. Wala mga tayong maulo ka. Pero yung magpakayap, be healed. Bala mo magpakayap, be healed. Mas manalaming kumayap kaysa aking galing ka. Nangkay kasi tin taong masakit, kaya ba't maulo na kaya sakit da, pero ila kakayap. Hindi rin nasabihan, may ulo na kaya sakit, masungit na pa rin. May ulo na kayang sakit da, makaila pa rin, maimot na pa rin. Pero patsi kumayap ka, buri sabihan, itang total well-being. Total well-being. At nga pong yan, ay mo menulo, pepakayap yung tao. Huling mo itang ginaling laketa sakit da, kinayap ing pangatao da. Na yung bilungan ng ulo da kaya sakit, kinayap la pangatao. At sukat ko ita po yung talagang parasan na imbiyata mo, yung kumayap tamongan pangatao. Kumayap tangan. Nya kini pong kaya katang ebanghelyo, o yan yung sasabihan ng apong gino'n, karing alagad na eh. Nga na, hanggang iyo igitan ng kayapan daring pariseo at eskriba. Komilob kaya riyan banwa. Medyo makaya yun eh. Kasi pong panahon na ng apong ginurang sigurong tutong gandang mangaya pa tao, din yung pariseo. Actually po yung kabaldugan ng pariseo, parisei, buri sabihin, the separate one. Bala mo itang milele o separate ang keliluwa mo. Kasi special na mo. Uling ila ring tapat tutupad ka ring batas ng Moises. Ing tutuki ka ring kaugalyan Hudyo. Inya, nung ating kangakit at very obedient king batas ng Moises, yapin na ring pariseo. Para karela, ing dalan papunta king kayapan at kabanalan. Tukyan ming masalese, ing kautusan, kalikwa ng Moises. Inya, kini pong ebanghelyo tamo, makapagtaka eh. Nung orin ito yung lalawendan tutong gandang mayat, at sabihan nga po, nung iyoigitan kayapan din, kung miras banwa nga na, baka na naman ito, so kayapan na rin, tutukila king batas ng Moises. Siguro yung pupuntunan nga pong sapat itang tutupad kakaring reglamentos ng kasalpantayanan. Yung timokya katamo, sisimba ka, magnabena ka, mag-stations of the cross ka. Nyapin kayo ni, digtong na agad nga na. Nung ketang milabas, may turo kaya kayo nga na. Nga na. Kamakamate. Hindi naman makamate, may kapakibatan niya king harapan ng husgado. Ngayon, sasabihin ko kaya kayo nga. Hindi naman yung mimwaking kapatad na, may kapakibatan niya king harapan ng husgado. Yung buling sabihan, nung yung tutuparan da rin pariseo, yapit ang ila makamate, ang gala ka rin, kulang iya. Nga na nga pang gano'n. Kailangan, itamong kamwanan mo yung kapatad mo. Itamong nga na pagsabihan, yung kamwanan mo yung kapatad mo. At kay ba't, nagtunganay pa kayo, sabihan mong alakang isip. Maragul ka pakibatan, miyugse ka king impyerno. At inipin po yung panagkat na ni nga pong Ginoo. Patandawan niya po ini, mabala mo yung kayapan, makadugtong niya ketang masanting apa makidnayan tamo. Mo kitang pamanupad karing nanamang batas at tuna nun ing panalaman tapa pasantingan tapa yung relasyon king metong at metong ingapong ginupin po kano dinatang niya nga na Jesus came into this world to reconcile man to one another and to the Father. Dinatangya ka nga pong ginubang, iyugne nakatamo, iyugne nakatamo king metong at king iba. Hanyapin ng
kaya pa na potang dawen meaning sinabi ni nga po Ginoo, in kaya pa ihapin tang masanting tang ugnayan. Relasyon. Nya panahon na po ning Kwaresma ini, metong yang pamanyuri kay sarili tamo ng matintang kapate, ng matintang pangilagan, tintang iwasan at tao, at tintang eburi, akakita tao, makabagi, king panga Kristyano taming makanyan. Kasi ang gawa na nga pag ginuburi na piyog-neog na yan nakatamo. At ingay Eucharistia, ing misa, yapin itamo, maging metong nakatang pamilya ng apong Ginoo. Metong namong katawa ng Kristo. Nagawa na katamong metong. Nyalawin niya naman po, bayi tanggapan ng apong Ginoo, nanong gagawan tamo, bayi magkomunyon, nanong sabihan ng pari, ngini po, may pupugayan tamong kapayapan. Naman, nipupugayan tamong palmamulmura. Bala mo, bahay tayo tanggap ng apong Ginoo. Sukat, iyog niya tayo sarita mo king metong at metong. Bayo pa po misa, pagsisyantano rin bayo, tanggapan ng apong Ginoo ng komunyan. Reconcile tayo ng sarita mo king metong at metong. Kanya, bala mo yung tunay, sukatan ning kayapan, yapit ang malugod tamo. Mapamatawad tamo king metong at metong. Pong kaya katamong first reading, sabihan na nakanutula ning apong Ginoo ning Diyos, ipahamak king metong at taong makasalanan. Tula na, mas muri na, ing tao makapagsisiya at makapagbayo. Anak ko pong kaburi palagi kanining sinabi ng Prophet Ezekiel. Uling itam na kay pota pong atintang kakamuanan, atintang eburi, ating may kapa na sakit kaya katamo, talaga nang kay, yung katoliko tamo, imbukang bibig tamo, nga mo, makarma ka sana. Makanyang tamo. Yung Diyos yan ang balang mablaske ka. Emburi na sabihan, may atake ito. Mablas. Makatay ito. Pero, yung Diyos mismo yung sasabi, na tula ng Diyos, yung akit ng tao may pakarokyat ni pahamak. Masaya na, yung misalbaya. Yung misalbaya. Yung nasa na ng Diyos, kaya katamo, maging mayat tamongan, di pa kayat tamongan. At uyan pinpuing panagkat na kayakatamo, maging mayat tamongan, di pa kayat tamongan. Ating kung meto nga basa, refleksyon na nining ana, holiness, ana, is not the way to Jesus. Holiness is not the way to Jesus. Ay makanta. Aliway tang magpakabanal ka, baka ta, uyta, aton me, ingapong Ginoo Yesus. Magpakakayat ka, baka ta, miras ka kingapong Ginoo. Pala makanta. Nga na, Jesus is the way to holiness. Oling kinsarili mo, agawang magpakabanal, agawang magpakakayat. Kailangan tayo, ingapong Ginoo. Ingapong Ginoo. Uling isab lang kayapan, kabanalan, manibatan ngan kaya. Inyapin po nung makagawa tang mayag, dapat kabanalan. Uling magaling tamo. Uling banal tamo. Uling in Diyos. Ginawayang dapat kayapan, kapamilatan tamo. Ginawayang dapat kabanalan, kapamilatan tamo. Ameni batan kaya katamo ito. Ibat kaya. Kasi ganaganang kayapan at kabanalan, ibat kaya. Para kaya katamo po, iyang tunay makasaw kaya katamo bang aton tunan tayo
ing dalan ing kayapan. Nya kaya katangan po niya, uy ni, eta tatabili at eta kakawani king apong Ginoo. Na sana ing maging mayap tamongan, nya hindalan papunta ken, yapin ing apong Ginoo. Okay? Ating gawain po ini dalan ing krus. Busiban, yapin ing dalan ing apong Ginoo. Paganakanan ini, ing sukat balutaning nung nukarintatuntun bang mirasta mo king biye banal, biye mayat. At iti, yapin ing apong Ginoo. Amen? Amen. Ya, baya po sana mayaring pati nga po nini na. So itamongan, king saop na ni, at grasya ni nga po Ginoo, sana kuwata nga patawaran detang may kapanasakit kaya katamo. At akwata ng makipagkasundog, yang king pusot pinagluban tamo. At po may kapami katagon tamo. Agyang ilapang ating atraso. Sana agita mong king grasya ni nga po Ginoo, may kasapat tang kababan, bang ayabot tayo, ing daon, ing kapayapan, at tunay pamiyugnayan at pamikakapatad. Karena. Amen. Nini po, kaya katalang itad king nga po Ginoo sa batang kayadwanan, nga tamang makibat, king balang panalangin, Ginoo, ituro mo king makikasundo, karing anggang tao. Para ka ring sablang iglesia at kapulungan kristyano, itok ng dasana yung karelang pamisagsagan at makikasundulang miyabe-yabe king lugod ng Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Para ka ring pamuntok king politiko, kapilan man sana erono umpisan dinggero, pauli na ning sangkan apuro pampolitiko, nune magkapilit lang api ko sundo, roring bansang makigero, ipanalangin taking Ginoo. Kaya makikasundo, karing anggang tao. Para ka ring misasakitan, pauli ring kasalanan ding aliwa, pagisan metong dasana ing karelang kasakitan, king kasakitan ng Kristo, amete, para ka ring sablang palpikasala, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo kayong makikasundo, karing anggang tao. Para kaya katangan, kapilan man sana, eta maging ipokrito, nune makikasundo tamo karing kaparatang tao, bayo ta simbo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo kayong makikasundo, karing anggang tao. Ngeni adwan tamo yung sariltang kapagnasan. Ipaming at subanwa, apakit may sana yung lugod mi keka, kapamilatan yung pamaglugod mi karing kaparaming tao. Potang makagawa keng kamalyan, ibiya mo sana kaya kaming grasang makapagipagkasundo, king metong at metong, king lugod ng Yesu Kristong kaya kang anak, at ginumi. Amen.
kay pakamalang kapatid, baniting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Oy paning pakadulo, king lugod mo, tanggapan mo reting ayin. Itadasake kami, ing magigtas mong upaya. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginuumi. Ing Ginoo manatilia kay kayo, yat nayo rin puso yun. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos namo. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang paratit numang kanino'y pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. Adon mong ipasyag ming kapasalamatan mi kaya ka, kapamilatan ng pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan ming patikasalang ugalimit at apatpat ing kiatasan mi. Kailangan ing ipakit mi karingatsu king kagipitan, ing kayapan mo kaya kami. Ulinita kamberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit mi kaya kang ligaya ng tuknang, naming babye, kapulian kaya ka. Tilitan na pong makatalakad, kabitayang walang tanggamat, king kakatang kailing salong, king puso. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalang ulinita pagparalampu, pabanalan mo sa dating ayon king Espiritu, ban para kaya kami magyari ng katawan at daya, ni Ginuming Jesucristo. Bayami daw ang kusang luking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapet, pasalamat siya kaya ka. Pira sa binyelay ka rin kayong disipulo nga natanggapan niyo iti kong anat ka na niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyiling kalis, kanikayang disipulo nga natanggapan niyo iti kongan milungko kaniti. Iti kalis ning kana akong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayit para karing sablang tao, banketa mi patawaran na ring kasalanan. At niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kamatayan at paman niyo din na may biyaning anak mo, daramya kaya kaiting tinapi, ng biyaning kalis ng kaligtasan.
Ngayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Papangmahay pagamuha mo, king kami ngan sanang misulo-sulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami nganting metong ning banal Espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mo makalaganap kay meto yato, ban may ganap yaking lugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang parit. Gana ka muna naman, di kapatid ming pepainawan at maninang sabing niya, lalo na di Norma, Erlinda, Ramona, at Salvador. Ading alapang mayamon na bi, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakalunuan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king belanganga, ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupat kimbal mong kaburian, king kaya kabaning panawong, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kaguning banal Espiritu, purian dakat parangalan, manggaman, king alangangga. Mapamintog yung imahan tala pangabo sa mibog yung banan ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ikabos mo kami o ginong kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, bangki kasopan ni kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristo, kaya kaming talapangapos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo. Ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawen may kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan may po ang bilugan at pangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman king alangangga.
Ing kapayapaan ni ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Ikakapatatangan po, pakit tamang ining, tunetam sa sanmetong kang Kristo. Kapayapaan kaya kayo po. Yang malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan ng yato, noon tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ay matangkang tanggap kaya
Manalangin tamo. O ipaming malugod, ipagkalod na sana niting sakramento yung pangatimawa mi, karing pamibiyeming palpikasala, at ipagdala na keng bayong be, mananasanang iting Eukaristyo, tayran na kaming painturo keng kaligtasan. Yadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Tapa mo pala kay nga manong kapasalamatan, kapasalamatan tayo po yung kingatang CPC coordinator at ingabi na ni Brother Fer at pulat niya pang buring particular. Palakpakan tala po rin CPC tama rin. Hello, Mike. Balo ko po yung magsalita eh. May pabiyangi po. Una pong dili, magpasalamat tamo king pong Ginoo. Hindi nang tamo masanting panahon. Na po, po mapali. So, mila ko yung laguyo, ang po santing. Salamat muna po karetang hindi ng picture. Dito diran na stasyon. Dahil po salamat katang Charlie Buyo. Karen pong Barangay Tanod, sinaporta po. Karen pong kayabi akong CPC. Karen Choir. Iyan, thank you. Karen pong Barangay, Dintang ini Mikiabe. Ring Santa Cruz. Masangsang. San Antonio, San Carlos, Laput, Parian Sur, Siaw, pong Santa Cruz, Parian, wala na pong bagay. Santo Cristo, Masangsang po. Hindi po kaya akong EMDC. Thank you. Nung ako sinabing mag-serve, ako na hindi na siguro yan. Siyempre po, Kimbale, nung nakalita mo misa, reconcile. Sial, thank you po. Mrs. Thank you po, madam. Kanapakan tayo po. Next week po kanyan, San Carlos tamo na po. Makurin niya.
O, magpisaya po king National High School. Na po. Thank you po. Hamong, dakat po salamat. Thank you pa sa bahay kang konsa na kaning tawlita mong kaikin. Kita nakatana po para kintawling bendisyon. So see you again next week na kinpong National High School sa Carlos. Ang Ginoo manatila kaya kayo. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintutuing ipa. Ampuning anak, ampuning banal espiritu. Mayari ni kakatang kapag masusyan o metanang may kakalugod. Salamat, King Diyos. Dakat po salamat at bayin ng Diyos kaya kaingan.